א גוט מארגן טייערע פריינד, איך הייס שמואל פערלין און איך בין דער ניו יארקער איד אין כינע. היינט האבן מיר אויסגעטשוכעט פאר פרי און זענען געקומען אין א שטאט-גארטן, געפאקט מיט כינעזישע זיידע באבעס, אן אמת קרייזל פון באקאנטע און חברים, איינגעטאן אין טאי-טשי, געניסן פון דער פרישער לופט און אויסהאלטן פייגלעך. איז וואס? אין כינע געפינט מען נישט אזא גן עדן פאר די עלטערע לייט ווי אין מיאמי ביטש אדער אין אריזאנע, און כמעט נישט קיין מושב זקנים וואס מען האלט דא פאר א שאנדע און א בושה, נישט קיין באזונדערע חנוכות פאר די עלטערע לייט, און נישט קיין ארגאניזאציעס ווי ארפ וואס קעמפן פאר די וואס זענען שוין אויף פענסיע און האבן אפאר גרויע האר אויפן קאפ. די אינוואלידן און די פארקריפלטע מענטשן ווייזן זיך זעלטן, ווייל עפנטליכע באקוועמקייטן פאר זיי זענען ממש א יקר המציאות. און נאך עפעס, דער אריכות ימים שאץ דא איז מיט פינף יאר קירצער ווי אין אמעריקע. פונדעסטוועגן געבן די כינעזער אפ כבוד די עלטערע מענטשן, אזוי ווי דער פילאסאף קאנפיושוס האט געפאדערט מיט 25 יארהונדערט צוריק, ווי גיך די מאדערניזאציע פון כינע זאל נישט זיין. עס דאכט זיך אז צו זיין אויף דער עלטער אין כינע, נישט געקוקט אויף די ערנסטע סאציעלע פראבלעמען, איז צו פארלאזן זיך אויף די קינדער און הנאה האבן פון מנוחה, שלום און פארשידענע פארוויילונגען. 你你现在呃住在哪里？住跟你的你的亲戚在一起，还是一个人住的？我我没搞过，啊妻子，姑娘在一起。在一起的。哎哎啊啊啊！是不是呃你现在日子过得很很幸福，还是日子过得怎么样？很幸福的，很幸福的幸福幸孙福。子孙女全家人工作，我们俩也退休费。什么时候退休了？我们退了我们二十，都退了24年，哦哦哦，我退了，哦，我退了十几年，今天是17年。那退休费够不够？可以生活？够用够的够的。够用工作个个都有工作，房子家不家需要我负担，啊啊啊！啊，房都可以子房子家家都买的房子，个个你也住啊了，好呢。嗯嗯那你你们觉得一一般来说，就是昆明的还是中国的老年人的情情况怎么样？嗯啊好的好好的今年年年那加的工资，年年那哦，特别王王家，啊，王家宝爱这个胡锦涛，咱们执政以后，啊，对老年人还是关心比较好，哦，关心比较好。啊，比较好，每一年都增加点，每一年都增加点，所以我们现在很幸福，啊，好很幸福。明天来跳，跳的多，样样跳都跳。啊你来陪。那边也是老年人啊，那边就是这边一一一直是这边。啊啊啊！亲你们是对，从从那个时候开始来来这里跳舞，好几好啊，是好好几年，从好几年，好几年， 20多年。 20多年都在这边。啊退休就来了。哦，就是退休以后就就开始来了。你说我们中国话。 א פנים איז דער מצב ענליך צו דעם וואס אמאל איז געווען ביי די אידן, און אין ביידן קולטורן איז די משפחה א באזונדערש וואגיגע אינסטיטוציע. על פי עקספערטן, וואוינען איצט בלויז 15% פון עלטערע לייט אין די פאראייניגטע שטאטן מיט זייערע קינדער, מיט א האלב יארהונדערט צוריק איז די צאל געווען א סך העכער. אבער אין כינע האט דער מצב ערשט אנגעהויבן זיך בייטן. די סטאטיסטיקער שאצן אפ אז אין דריי יארצענדליג ארום וועט זיין 400 מיליאן מענטשן איבער 60 יאר אלט אין כינע, א לאנד וואו 60 הייסט שוין אלט, אפילו א גאנצער לעבנס-ציקל לויט דער טראדיציע. די מערהייט פון זיי וואוינען נאך צוזאמען מיט די קינדער אדער זייער נאנט צו זיי, ווייניגער ווי א מיליאן וואוינען אין מושב זקנים. נאך ערגער עס געמאכט די פאליטיק פון האבן איין קינד, וואס איז איינגעפירט געווארן מיט 30 יאר צוריק און איז נאך אין קראפט. מען וויצלט זיך דא אז פיר עלטערן זיצן אויפן האלז פון צוויי קינדער און איין אייניקל. אז דאס לאנד וועט ווערן גרוי איידער ס'וועט ווערן רייך. דערפאר באטראכט איצט די רעגירונג אנצונעמען א געזעץ וואס וועט פאדערן אז די קינדער זאלן באזוכן די עלטערן צום ווייניגסט איין מאל אין א יאר. די צעטיילונג פון דורות איז א ממשות'דיגע, די סאמע עלטסטע זענען געבוירן געווארן אין ממש אן אנדער וועלט, נאך פאר קאמוניזם און מאדערניזאציע. זיי זענען די איבערגעבליבענע פון געראנגלען מיט הונגער, מלחמה און רעוואלוציע. אסאך פון די יונגערע לייט האבן גראדואירט פון קאלעדזש, ארבעטן אין ביוראען אין גרויסע שטעט, און נעמען אן דעם מערב'דיגן לעבנסשטייגער. גלייכצייטיג זענען אסאך עלטערע מענטשן געווען ערד-ארבעטער, אן א צלם און אן צו וויסן אן אות, האלטנדיג זיך נאך ביי די טראדיציעס. הערט זיך צו צו אן אומפארמעלן קאנצערט פון פעקינג אפערא, געשפילט פון אן אסאציאציע פון עלטערע מענטשן. וואלט מיין אידישע באבי אין מיאמי ביטש זיך געטראפן מיט א באבי אין כינע, וואס וואלט איך זיי געקאנט פארלייגן צו טאן צוזאמען? דער ענטפער איז א פשוט'ער, שפילן מאדזשאנג. די שפיל, פארשטייט זיך, איז א כינעזישע, און זייער באליבט פון עלטערע פרויען, און מענער, וואס טוען כמעט דאס זעלבע וואס אידישע פרויען, צום טייל קיביצן, צום טייל שפילן זייער ערנסט. הגם די כללים זענען אביסל אנדערש אין כינע, מיין איך אז די פאפולערקייט פון דער שפיל צווישן די כינעזער און אידן איז מער ווי א צופאל. עס שפיגלט אפ א מין געזעלשאפטליכקייט, אן אופן פון פארברענגען אין אן ענליכער קולטורעלער סביבה. פאר די וואס ווילן וויסן גענויער וועגן דעם און קענען נישט קיין כינעזיש, זאלן זיי גייען זען די אויסשטעלונג ביי דעם מוזיי פון דער אידישער ירושה אין מאנהעטן, וואס הייסט Project Mahjong. נו, וואס קענען די עלטערע כינעזער אונז לערנען? די אמעריקאנער בכלל, און אפשר די אידן בפרט, פאקוסירן זיך אויף א קאנקרעטער פאליטיק פון שטיצן די עלטערע לייט. אין כינע, וואו עס פעלן אויס אזעלכע זאכן, האט מען אבער חשיבות און דרך ארץ פאר די עלטערע לייט, וואס האבן זייער אייגענע קרייזלעך און אויך א שטיצע פון זייערע משפחות. הלוואי זאל עס בלייבן אזוי ביז 120.